Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, zoo sab kawg nkaus uas lub sij hawm no kuv rov qab los mus ntsib peb nyob rau saum huab cua no. Zoo sab kawg nkaus uas tau lug ntsib nej txhua leej txhua tug, thov foom kom nej txhua leej txhua tug tsuas yog ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, hab txhob muaj mob muaj nkeeg mus rau lawm yav tom ntej xwb. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, lub sij hawm kuv lug mus ntsib peb txhua leej txhua tug nyob rau saum YouTube no, kuv xaav thaam txug ntawm peb haiv neeg Hmoob, uas vim kuv yog ib tug Hmoob hab hnub no kuv kuj yeej hnaav khaub ncaws Hmoob ib yam nkaus li lawm. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa uas peb haiv Hmoob uas nyob rau lub qab ntuj khwb no, nyob txhua txhua lub teb chaws no ces kuv tsis pum has tas puab coj yam no, tab sis nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ces tam sim no ces kuv kuj yeej pum tau tas peb teb chaws Nyab Laj mus tau teb chaws Nplog teb ces kuv yeej pum tau tas yeej muaj qee tug. Tab sis hnub no kuv xaav has rau peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug uas peb yuav tsum tau hloov pauv qe no tag tag, vim peb yog Hmoob, vim peb puab thuam rau ib tug uas yog peb haiv Hmoob ces yeej thuam rau koj kuv peb sawv daws. Ces koj yuav nyob lub teb chaws twg, koj nyob teb chaws Amelikas, Australia, mus rau txhua txhua lub teb chaws Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Fab Kis, mus rau txhua txhua qhov chaw puav leej, koj yog Hmoob es puab thuam rau peb ib tug Hmoob Nyab Laj los yeej thuam txog koj ib yam nkaus li ntawd. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa kws hlub hab tshua, hnub no kuv xaav has txug ntawm peb cov tub ntxhais hluas uas peb yuav puj yuav sev es peb tsis nqes huv vaj huv tsev has, es peb tsuas yuav mus taug kev cab yam tsis raug kev raug cai. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, yam no kuv xaav tas yaav thaum ub peb puj koob yawm txwv lossis peb puj peb yawm kuj yeej tau ua ib yam nkaus li ntawd ntag. Thaum uas kuv xeev xwm lug kuv yeej pum tau tas peb nam peb txwv yuav puj yuav sev rau yug, puab yeej yuav kuam yug mus taug kev es coj tej ntxhais ntawd coj lug ua yus puj yus sev. Tab sis hnub no kuv xaav has rau peb tsoom phooj ywg kws hlub hab tshua, vim tas tam sim no peb tub nyob rau lub neej vam meej lawm, tam sim no peb tub nyob rau lub neej uas muaj kev kawm ntsug luag lwm haiv neeg lawm. Es yaav thaum ub peb puj peb yawm lossis peb nam peb txwv coj li ntawd los vim puab tsis muaj txuj kev kawm es peb tsis pum qaab has, es yaav taag lug tub taag lug lawm. Tab sis hnub no peb cov tub ntxhais hluas Hmoob mus rau peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, kuv xaav tas tam sim no peb twb yog cov uas kawm txawj kawm ntse, peb kuj yeej yog cov uas paub taab paub qaab paub hauv lawm, peb yog cov uas saav tau thoob saav tau tshua lawm. Yog li ntawd tsim nyog peb yuav tsum tau hloov pauv. Yog peb muaj ib tug tub nyam txog ib tug ntxhais twg es yog puab twb ob tug twb ib tug nyam nyam tug lawm, es puab ob tug ib tug ca li yeem ntsug ib tug lug li no los peb tsis pum qaab has, es peb ua nam ua txiv peb yuav tsum tau mus thoob moo rau nam txiv tau hu paub xwb has tas peb tus tub twb muab puab tus ntxhais coj lug lawm. Es yog li ntawd peb tsuas yuav mus tim tshoob tim ze, tim kev neej kev tsaav li lawm xwb. Tab sis yog tas peb tus tub no es pum ib tug ntxhais zoo nkauj xwb es nws twb tsis tau thaam dua tus ntxhais no, tus ntxhais no tsis tau thaam dua peb tus tub li, es peb txhob tes kuas puab mus caaj yaam tsis raug kev raug cai li yaav thaum ub lawm. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug, thaum uas peb pum tau tas peb pum tej movie uas puab caab li ntawd nyob rau saum YouTube, peb pum tau tas txhua txhua haiv neeg puab thuam peb Hmoob tas peb yog cov laj hau tshaaj plawg, peb yog cov Hmoob uas poob qaab tshaaj plawg. Kuv xaav has rau peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa uas thaum uas puab thuam txog peb ib tug Hmoob li ntawd yeej mob peb sab kawg nkaus ib yam nkaus, vim peb yog Hmoob ib yam. Txawm hnub no kuv xaav has rau peb sawv daws has tas peb yuav tsum tau hloov pauv qe no. Kuv tsis paub tas nej puas pum zoo, tab sis ntawm kuv tus kheej kag, kuv yeej pum zoo tas yuav tsum tau hloov pauv qe no. Vim peb nyob rau qeb no ntau ntau tug yuav thuam koj kuv peb sawv daws has tas peb yog cov neeg uas tsis paub qaab paub hau, peb yog cov neeg uas tsis muaj kev kawm, peb yog cov neeg uas tsis txawj tsis ntse, es peb txhaj li coj lub neej qub qaab thaum ub no. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug, zoo sab kawg nkaus uas hnub no kuv tawm lug rau saum YouTube no lug moog has txug qeb no. Kuv paub tas nej muaj ntau tug, nej muaj ntau leej ntau tug nej yuav tsis txaus sab rau kuv, tab sis kuv pum tau tas tsim nyog peb hloov li tag tag. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, puab thuam peb Hmoob tshaaj plawg li lawm, txaus li lawm, ces lub sij hawm no tsim nyog peb yuav tsum tau hloov pauv qeb no, peb yuav tsum tau tso pauv tseg, es peb yuav tsum tau hloov pauv qeb no moog ua ib qeb txhab. Yog peb pum tej ntxhais zoo nkauj es peb nyam lawm no los peb tej tub es tsis tau thaam tau li no los peb ua nam ua txiv peb yuav tsum tau coj peb tus tub nqes mus huv luag vaaj luag tsev, mus thaam luag nam luag txiv, thaam luag tej ntxhais ntawd saib luag puas yeem yuav peb tus tub, hab luag nam luag txiv puas yeem tso tus ntxhais ntawd lug yuav peb tus tub. Qeb no es txhaj li yuav zoo rau peb xwb. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug, es peb txhob tes mus caab yaam li tsis txaug kev txaug cai, es noj ib lub tsab 30 ces peb pum tau tas peb haiv Hmoob uas nyob rau teb chaws Nyab Laj qaum teb, peb pum tau tas luag caab puj caab sev tom tej kev ua rau yaam tsis txaug kev txaug cai, yaam li luag thuam peb Hmoob tshaaj plawg nyob rau tom tej kev. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, peb pum ua tas luag tub thuam peb txaus li lawm. Hnub no tsim nyog peb xeev xwm, hnub no tsim nyog peb hloov pauv li lawm, ua kom luag lwm haiv neeg yuav tsis thuam peb Hmoob mus ntxiv cov yav tom ntej. Es thaum uas luag ntsib koj kuv peb sawv daws, luag saib koj kuv peb sawv daws yog Hmoob, tab sis kom peb muaj nqis ib yam nkaus li luag hab. Es tsis cas luag mus thuam thuam peb Hmoob tas peb yog cov nam uas tsis txawj tsis ntse, peb yog cov uas tsis paub qab hau. Yog li ntawd ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa mus rau ib tsoom phooj ywg kws hlub hab tshua, hnub no kuv ceeb toom tuaj rau peb ib tsoom phooj ywg hab ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tug kom peb tau hnov tau ua kev kawm. Yog thaum peb hnov kuv zaj movie no lawm no los peb yuav tsum tau hloov pauv. Peb tej tub tej ntxhais, nej twb kawm txawj kawm ntse lawm, hnub no kuv xaav has rau nej sawv daws has tas, yog nej nyam tus ntxhais twg lawm es txhob tes moog coj yam li tsis txaug kev txaug cai tom tej kev. Yog tus ntxhais ntawd es twb yeem nrug nej lug no los kuv tsis has, tab sis yog nej nyam es tus ntxhais ntawd tsis kam nrug nej lug, tsis yeem nrug nej lug, tsis yeem yuav nej li, es nej hu ob peb leeg mus taug kev es muab nws cab lug ua nej li puj li sev no los kuv xaav tas tsis tsim nyog peb yuav ua li ntawd lawm no mog cov tub ntxhais. Kuv xaav kom peb yuav cov tub ntxhais hluas peb yuav tsum tau hloov pauv qeb no tag tag. Es nej twb yog cov uas kawm txawj kawm ntse, nej twb yog cov uas mus kawm nrug luag lwm haiv neeg ib yam li lawm. Yog zoo li nej twb kawm txawj kawm ntse, nej twb xaav thoob xaav txhua li lawm, yog li ntawd nej yuav tsum tau hloov qeb no. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, has peb tej tub tej ntxhais, has peb tej tub tej nyuag kom yog hloov pauv qeb no tag tag es kom luag lwm haiv neeg txhaj li yuav saib taus peb. Hnub no kuv paub tas nej cov nam cov txiv, nej yeej has nej tej tub tej ntxhais lawm, tab sis tau nej paub ces puab yeej coj li ntawd xwb. Tab sis hnub no kuv xaav has tas siv ntua puab tag, kom puab yuav tsum tau hloov pauv lub neej, vim peb ua neej nyob rau lub nplaj teb no, txhua txhua tug puab yeej pum ntsoov peb txhua leej txhua tug, puab yeej has peb haiv Hmoob has tas peb yog cov uas tsis paub qab hau, peb yog cov lag hau, peb yog cov poob qab, es tsim nyog peb cov phooj cov ywg, tsim nyog peb cov nam cov txiv, peb yuav tsum tau hloov pauv qeb no. Hnub no kuv thov nqua hu mus rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tug uas nyob rau saum huab cua no, kom peb yuav tsum tau hloov pauv qeb no tag tag. Kuv pom tau tas nyob txhua txhua lub teb chaws ces tsis muaj, tab sis nyob rau peb teb chaws Nyab Laj mus rau teb chaws Nplog kuv zoo li pum khub puav li ntawd xwb, tab sis nyob rau peb teb chaws Nyab Laj mas feem coob yog nyob rau peb teb chaws Nyab Laj. Yog li ntawd hnub no kuv txhaj li muab has tawm rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug kom peb tau hnov hab coj lug ua kev kawm rau ntawm peb lub neej, es peb hloov pauv kom luag lwm haiv neeg txhaj li yuav saib taus peb.